Çocuklar, bugün sizlere tırtılın yaşam döngüsünü anlatacağım. Kelebekler yaşamlarına yumurta olarak başlar. Yumurtadan çıkan tırtıl beslenerek büyür ve birkaç kez deri değiştirir. Yeterince büyüdüğünde koza oluşturur. Koza içinde vücudu değişime uğrar ve kanatları gelişir. Değişim tamamlandığında ise kozadan bir kelebek çıkar. Bu sürece başkalaşım denir. Şimdi size aşamalarından bahsedeceğim. Birinci olarak yumurta evresi. Dişi kelebek yumurtalarını genellikle yaprakların üzerine bırakır. Yumurtanın içinde gelişen canlı belirli bir süre sonra yumurtadan çıkar. İkinci evre tırtıl yani larva evresi. Yumurtadan çıkan tırtılın temel görevi beslenmek ve büyümektir. Sürekli yaprak yer, hızla büyür ve büyüdükçe deri değiştirir. Üçüncü evre ise koza evresi. Yeterince büyüyen tırtıl kendine bir koza oluşturur. Bu evrede dışarıdan hareketsiz görünse de içeride büyük değişimler gerçekleşir. Kanatlar, antenler ve yetişkin kelebeğin diğer vücut bölümleri bu noktada gelişir. Dördüncü evre kelebek yani yetişkin evresi. Gelişimini tamamlayan kelebek kozadan çıkar. Kanatlarını açıp kuruttuktan sonra uçmaya başlar. Beslenir, çiftleşir ve yumurta bırakarak yaşam döngüsünü yeniden yaratır.